aros fyna am eiliad, Rhys. Ni'n siarad lot amdano Sir Isaac Newton a'r boom, yndyn ni? Wel, mae fe'n eitha big deal ym myd gwyddoniaeth, yn dwi? Ti'n dysgyrchiant, sio mae pethau'n symud a stuff. O, ie. Fi'n meddwl ddim wrong. Ti, Aled Bidder, yn meddwl bod Sir Isaac Newton yn wrong. Am wyddoniaeth. Be ti'n meddwl bydd yn digwydd pan fi roi'r bêl ar y to yma? Byddai'n cwmpo off. Sio ti'n neud na? Magnet. Ti wedi rhoi magnet yn y bêl. Ti ddim wedi potio dy'r bêl yma o gwbl? Dim o gwbl. Aled, mae hwnna'n ddatblygiad gwyddonol anferthol. Mae rhaid ni ffôn o rhywun. Falle gewn ni Nobel Prize. Falle byddwn ni'n enwog. Mam, mae news masif dy fi ti. Ti'n eistedd lawr? Cwla lawr nawr, Rhys. Cadw Perspectif. Perspectif? Aros funud. Aros funud, mam. Dyw hwnna ddim yn edrych fel siap ti o gwbl. Hwnna'n chetan. Wel, ydi mewn ffordd. Ond mae'n dangos pŵer dy ymenydd di. Be ti'n feddwl? Kokichi Sugihara o Japan nath greu hwn gynta. Ni ddim wastad yn gallu gweld siap cyfan o un persbectif, felly mae'r ymenydd yn llenwi'r bylchau. Pan ni'n gweld siap ni'n nabod, mae'r ymenydd yn tueddu i gymryd pethau'n ganiataol. Nath Kokichi Sugihara hefyd nodi bod ein ymenydd yn ffafrio siapau sgwar pan mae'n trio dehongli beth mae'n gweld. Cool. Wy am bach yn grac bod ni ddim yn mynd i ennill Nobel Prize. Wel, blwyddyn nesaf falle, Rhys. Ie. O, sorry, mam. Na, sorry, ffos lamb. O, ie, sausage and mash, please. O, ie, sausage, a mash, a gravy. A gravy, please.